Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыллар эдэр ыал, ол курдук бары көрөн-истэн билэр киһигит Михаил Масаха уонна кини кэргэнэ Александра. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Эдэр ыал аҕата Михаил Масаха Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, улуус дьокутаата, улуус кыраайы үөрэтэр түмэлин салайааччыта. Тус үлэтин таһынан сахабыт тыла сүтэн-оһон хаалбатын туһугар ыччакка, бар дьоҥҥо анаан араас ис хоһоонноох устуулары оҥорон тарҕатар. Ол курдук историябытын үөрэтэн, бэрт кылгастык, дөбөҥнүк өйдөнөрүгэр лоп-бааччы сахалыы кэпсээн, быһааран, анааран устар. Ыччат тыа хаһаайыстыбатыгар тоҕо сыстыбатый, туох эрэ хаттар баалларый диэн бэйэтинэн билэн-көрөн быһаараары, суолу тобулаары былырыыҥҥаттан икки ыанар ынахтаах уопсайа сэттэ төбөнү кыстатан турар. Кэргэнэ Александра Тааттаттан тардыылаах куорат кыыһа, идэтинэн история учуутала, туппутун-тобулбутун мүччү туппат, тиһэҕэр тиэрдэр үлэһит, актыбыыс бэрдэ. Оскуола устудьуон эрдэҕиттэн бастыҥнар истэригэр киирэн үгүс үлэни ыыппыта, вожатые саха хамсааһын төрүттээччитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кэрэли оҕону эбии үөрэхтээһин киин салайааччыта, ыччат бэлиитикэтин туйгуна Надежда Якутия уонна Дьокуускай куорат сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына буолар. Александра Михаил биир интэриэстээх, биир тэтимнээх, биир өйдөөх-санаалаах буолан барытын бииргэ ылсан үлэлииллэр. Оҕолорун эмиэ угуйан үөрэтэн бэйэлэрин кытары өрүү илдьэ сылдьар тэтимнээх саха эдэр ыала. Дьэ, оттон күндү ыалдьыттарым, бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбит эрдэттэн бэлэмнэнэн суруналларыгар, бэлэмнэнэллэригэр анаан дьэ бастаан тугастыбытын кэпсиэххэ. Сөпчү бүгүн эһиэхэ анааммыт биһиги хас биирдии саха ыалыгар баар астары астыахпыт араас маннык көрүҥүнэн бу убаһа этин духовкаҕа шампиньоннаан астыахпыт. Ону таһынан салат микс салатов бу кус түөһүттэн, кус этиттэн баайтын аныгылыы маннык туохту восточном стиле аһыы соҕус аһыы соҕус кисло-сладкий соҕус буолуоҕа. Онно Михаил дьэ бэйэтин Мені боростой, мені били сывороткаттан, үүт сывороткаттан, олата хақалы ежегей уутуттан утах оҥоруппут. Апельсины кытта буккуйаммыт. Ежегей турар. Биһиги оҥоруохпут. Дьэ ол иннинэ бастаан ухата кэҥэтэ барбакка эппититтэн хаҥалаххыный? Эппиттэн хаҥалыырдаха. Дьэ бу убаһабыт этэ кырбанан сылдьар, онон мантыкабытын чөбаатык бастаан тон перистыыбыт, туустуубут, уонна хартыыһанан мньаан бараммыт хайыахпытын наада кыргыттан харалаан ылабыт. Билигин балаан Михаил туохпун уже кэси-кэсигин Может элбин де. Может элбин хайы хагалык көсөп баһалсы онна. Билики. Бу болан ахамай эмтэх утах боллаға дии жигинен. Биха боллағына бу те хайсылар хаңа киддим хеп. Сыл аңар өлләтәгәм ди. Хыл болар кепкинде. Сыл болар ка. Мен хыл аңара хаңа көрөм баран кенчәри де болар пин дия кабет. Айыр хайтан да. Аны бири белити көддүм хеп. Биһиги наһаа элбэх аппараты тоҕор эбиппит. Хеп. Аппаратка буллаҕына элбэх пай туһалаах витаминнери барытын биһи сибинньэҕэ, ньирэйгэ, туохка уонна Ороҕор тэҥҥэ аска туттабыт. Уонна айылҕаҕа ыламмыт тоҕон биэрэппит. Онон аппаратыттан үгүс бу тыа хаһаайыстыбатын кэтэх хаһаайыстыбалар диэххэ да туора иэдьэгэйин оҥороллор. Онтон бу сывороткатын салгыы амтана оһох хоччо туга оһох минньигэһэ оһох буоллаҕа дии. Ол ону буллаҕына биир үчүгэй мажитель диэн тэрил баар эбит. Сывороткатын оҥороллор эбит. Сывороточный напиток диэн учул иһэр. Ону Францияҕа оҥорбуттарын манна ыламмын боробулаан көрбүтүм. Туох да элбэх наада оһох эбит. Биһиэхэ апельсин сыворотка уонна саахар наада эбит. Ол ону бу бэйэм анаан минээн туорактаан бараммын бу хасырдааҥы үүттэн туох аҕаллым? Сыворотка аҕаллым. Бу бу сыворотканы билигин биһиги утах оҥоруппут уонна иһэн көрөппүт. Маны кырдык сылытыахпытын наада. Барытын боробулаан көрүөхпүт дии. Бу биирдии литрлээх дии? Бу биирдии литрлээх. Хылытабыт оргутабыт. Маны хылытабыт оргуйбак гына. Онна сылыйа турар кэмигэр биһиги апельсиммитин арастыхай. Бу бу эппитин кыратык туох курдук маринад курдук оҥордубут соевай соуһунан оны перистээтибит. Аха, онтон эт кыратык ыһаарылабынтын кэнниттэн корочкаланнаҕына тууһун биирдэ кутабыт. Наһаа элбэх тустаабаппыт. Онно эт бу убаһа амтанын атын амтаннарынан буккуйа хатаабаппыт. Курдук. Убаһа этэ бээтинэн минньигэс. Оннук, аха. Туох да туматы да хуох буһардахха чөбайдык буһар. Мана кырагынан кырбыыбын да, Михас? Мени ха блин блендерге угаргына. Ай, сеп. Кырбыыбыт, онно блин блендердан Ата сахалы тугум кен атынык аттык кохетту? Сахалы токуйду хужабын. Хака эрер хук буолаха. Хантан кэлбити? Икени французская это мажетель диэн били. Je m'appelle инди курдук. Буолла. Олен французскай Францията кэлбит олен хахалы ежегей уутур утах диэн аатты хаапыл. Чөбө тоҕор диэн аатта аяр эрэ. Туохара диэн айыгым. Онна барар бу барар бу дьон. Аярбын хөбүлүгүн баттай. Аярбын ол сөбүлүүбүн. Уолбут аата ме аяр диэн. Уолбут аата. Бу Александра эте Эттим боллаанты бу соогун берде, аха соогун бердеҕine чөбаатык тустубут, тоҕо диэтэргин эт бастаан бээтин туоҕун таһаарар, ол иһин киһи тустуур буоллаҕына этин бастаан суога таққабытын кэнтен тустуохханаада, оччоҕуна билигин дьэ симе бээтин симэһинигэр чөбаатык бутууһун оборуоҕа. Ежегей уута арый хылыйда. Бу саахар манна Не сахар, сахар 8% сахар гынан опсай тугуттан. 15 105 грамм диэн хаятыбыт бу ложканан билим билемнәтибит. То бу ежегей ута ана минан утаға ханнарар бит. Ол спортсменнарга бу бэйэлэрин фигураларын көрүнэр, тас бодорун көрүнэр жоңго игин бассар бит. ПП болар. ПП диэн правильное питание. Хеп кахыр дьоннор готтuna хачугей туох боллабат билии боллай. Ки ihe ыджубат бу били обезжиренный была ди. Самый обезжиренный туга бу хыджар. Туга де туруга. Апельсиннер оны сахардыр боллах бұтын миннеге сен. Миннегес болар. Оны тен сахар эми бортулак ди. Дигенен бортак оны мөккө олар текка сөптен бору балан көрө хөжөпт. Бу сахар бутун улан кута биякка эне тием деме. Алан кута. Сахар бутун улан кутан берип. Онна апельсин бүтүн бу баччара болар. Икки апельсин. 1 килога 1 апельсин. Доғыттыр бұтыгар еген амсата бердәк битне, қайтта қара біле палмпи сокка майгынаталлар. Бастатан тортоға детерген маннык амтан хоқ боллаға ди. Олин тугыра кытта қаян дағаны жөреләді қанны курдук болар. Маннык амтан қанда да хоқ. Мен олақ 100% билебин. Эн маннык амтада қанда дамсай лекин. Үйт онна апельсин амтанын бирге холоста қандық болу деден. Же билин амсайын көрөр. Билин амсайын көрөр бит аха. Аны бу тура түйен нада ди? Эти каратып тура түйен нада ха. Каратып тура түстө онтон бир эгер бартын холбан бармы диеп бит. Аха, моркопу буха турар, эппит кыратык тосуука делбит агыста, ситер бедах болон болу, ол иһин ти ихиппитер чуйбаты көһөрүөхкэ. Эп корочка бут. Дегенин чуйбаты маны корочкаланын хөпете, ну болу, ничего. Өссө чүй болу. Пиньомутун билеген тортубут, лукпутун кытта ыһаарылыбыт. Өссө. Лукпутун булан бу лук аңарын, колубура перьями ылан кырбастаатыбыт. Оны маннык били карамелизуйся гыныар диэри, үчүй бай маннык полупрозрачный жүхүннен диэри күтебит. Александра, самая асчыт оттон ылыйета болорун быһыттан ахы бартын эн тутаннарагын буллади, эн астыгын буллади. Рецепттарга кантанара көрөгүн бетер бэйң аягын. Сүтүн да көрөбүн, оны көрөн бараммын тугура бэм геммин эбеммин астыбын. Олар ныкыдар ха хөблүүбүн. Оннотон бэбит жекерген эме дээх өбөх коронной бүлүделердээхпит. Да, холобура? Мен бу этинен астыбын хамай табылларым диэн туох эт бүрөгө бар. Упахайтын кытта ме, онно секретный ингредиеннах, оны бэм жүйөгем, студент жүйөгем кепсәбите. Оны путь к сердцу мужчины диэн эсе аттаах ата. Хеп, он тукайым олох. Мен онно кирен бербит. Студент бэхэ Хеп, он ол бар, онтон буллаган эсе. Бу опсена мен себүлән ордоробун астырбын эт арас эттертинес. Жена хас тужуга барам бутти. Бәйте барын эппите бу ухуллохпутун ин улаханны гаставаппын диэн. Оларын корона бүлүделэккан. Ато корона диэн агаяк бүлүделэк буллахына онтукун барта корона булуса бата осен астыр буллахына. Би осен нар бору булан көрөптү нар. Ну маны саңаны бору булахаты бут өрүтүт бар астартан диэн онтон барта тахин табыллар эми чүй байтык. Ол оннук маннык том ямнарын бартын бусаша ахан ян астыр. Тоға чүгей. Боростой рацион бар деп кайда отура отура. Оны били боростой ахалыгы холбура били остолгу урар бытыгар катера ресторанска ен пазачланын бил арахында кергете. Арас передача көрөмүн бу. Эхе курдук передачалары көрөмүн акай. Сергивин ориентен ол билибин бартын Күнүтээҥи олохпутугар киллэрэ турабыт. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ уонуттан аргы бу асты турамын биһиги кэпсэтиилэргэ киирэбит дьэ. Михаил Мастаханы элбэхтик биһиги куйаар ситимигэр көрөбүт. Ол курдук дьэ элбэх да клип оҥоһулунна, элбэх даҕаны ролик уһулунна дии Михаил. Бу биһиги төрөөбүт тылбытын сөргүтэр, харыстыыр, хайыннарар уонна оҕолорбутугар үөрэтэр туһугар элбэх үлэни ыытаҕын. Онуоха мин бэлиэтии көрүүм наһаа үчүгэй историяны кэпсиигин дии. Онтукайым кэргэниҥ Александр бэйэтэ идэтинэн история эбиккин дии. Ол аата эн көмөлөһөҕүн уонна иккиэн бииргэ оҥордук. Хаалаабыт. Интэриэспит оннук курдук диэн курдук. Оннук курдук буолар. Оттон осен бу мин историк буолахпын эрээри историяны интэриэһиргээн саҕалаабытым кэлин. Уонна чуолаан саха историятын саха иһин историятын бу биһиэхэ оннооҕор хомойуох иһин университетка даҕаны үөрэтиллибэт эбит. Саха историята ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ дьаныһан үөрэттэҕинэ биирдэ ону билэр эбит. Оскуолаҕа холобура бэйэбэр оҕустарбытым күүскэ. Бу Максим Кирович Аммуһап, Латыан Ойуунускай, Сидор Барахов диэн биһиги холобура республика күнүгэр араспаанньаланар истэр эбиппин диэммит. Уонна ис иһиттэн бу кимнээҕи диэн билбэт эбиппин диэн. Ол онтон салгыы үөрэтэн киирэн баран бу бэйэтэ дириҥ историяҕа киллэрэн кинилэр хайдах курдук харса оһохторун барытын иҥэринэн уонна киһи били туох диилэр дии киһи рамка олорор диилэр дии мен сахалы иэн дии саныыбын хаддар иэҥҥэ олорор ону киһи историяны аахтаҕына иэнэ төлө барар эбит дии санаатым токкуйдуурун хайыырын бу киэҥ хабааннаахтык көрөн баран иһэр холобура маннык туох диэххэ бу билиити уох киһи диэххэ Кими даҕаны симэлээппин эрээри бу билиитэ суох киһи диэн ылан көрөхө кими да эппэппин. Кини көрүүтэ бу хос эрэ иһин хаҕа курдук буолар. Онтон төһөнөн элбэх билиини, историяны уонна саҥаны үөрэтэр эбит буоллаххына, эн көрүүн өссө кэҥээн иһэр быһыылаах. Оччоҕуна көрөр бу иэнин элбээн иһэр диэн. Дии ханан бэйэбэр хайыыбын. Түмүк оҥостубун, оттон биллэн турар мин ончу элбэҕи билбэппин. Эрээри ол ону дьулуһабын. Дьулуһабын, ааҕа сатыыбын, билэ сатыыбын туох хайдаҕай диэн барыта илиибинэн атахпынан тутан көрөн диэн курдук. Наһаа Оттон дьэ бу үлэ туохтан хаҕаламмытай, хантан хаҕаламмытай? Ити үлэ биһиги бу дьиэ кэргэммитин кытта Турцияҕа олоро сылдьыбыппыт. Турцияҕа уопсайа 2 жыл курдук олордубут дии. 2019 сыллаахха Михаил үөрэххэ туттарсан киирбитэ. Үөрэххэ киирбитим Международный университетка. Ол онно баран үөрэнэрбитигэр бу эмиэ дьиэ кэргэммин кытта көспүппүт. Икки оҕобутун дьэ кыыспыт өссө үс ыйдааҕыта да. Үс ыйдааҕыта. Үс ыйдааҕар Олох кэһаабыппыт антах. Онно манна үөрэниэхпит диэн. Оромно коронавирус иннигэр. Онно тиийэн үөрэнэн баран били тылы үөрэтин истэхпит аайы били хорудахтар элбээн иһэллэр. Ону барыта международный булан араас-араас дойдуттан кэлэн үөрэнэ сылдьыбыт студеннар. Ону бэйэҕит дойдун туһунан кэпсээн били уочараттан кэлэр буоллаҕа дии. Ону ону хордох кэллэ хасыҥытар бэлэмниэхтээхпит. Ону кэлэн бараммын хайдах эрэ хаха мирин туһунан историятын хантан тугуй хайдаҕый диэни олох биир да хоруй билбэт эбиппин диэн кыбыстаммын дьөлө түһэстим. Онно ол күнтэн саҕаламмыта үөрэтэн саҕалаан. Ол күнтэн маннык эбит диэн уонна ол история тугар алыбыгар алыбыгар диэн курта ыллан киирэн ол ону ол бачааҥы ылыту үөрэтэ сылдьыбын сүдэҕим. Ол биир хорудахтан. Ол биир хорудахтан уонна бэйэни туораттан көрөһөнтөн буллаҕа дии. Биһи манна бары саха эрэр олороп толоробут, бар да бар курдук, онтон туораттан көрдөххүнэ биирдэ туох эбит. Киһи тугар өйдүүр эбит. Ари ыраах оҕус тэлэһийэ бардахха Ари ари ыраах оҕус да баран булу билигин эмиэ оттон элбэх киһи эмиэ үөрэтэ сылдьар буолуохтаах. Билин тухайдар ханаабар историяны үөрэтээһин кэҥээбит курдук. Кэҥээбит курдук уонна мин өссө мантан хайыбына биһи киммитий, биһи хантан төрүттээхпитий, культурабытын, историябытын үөрэтэрбитинэн таһынан өссө ааппытын уларытар буоллубут дии, сахалыы. Аха, мин холобура тас дойдуларга хартахпына Алена диэччим уох. Билбэттэр булай кинилэр ол иһин Сардаанабын диэччибин. Оны тоҕо мин сахалыы аттаабатахтара буолуой диэн тинник санаа кэлээччи. Онтон эн ааккын туох тугу тэрихибэстэҥин олорду? Аатым буолла, аатым хааларбытым хөп. Махас диэн аҕам буллаҕына бэйэтин абаҕатын аатынан ааттаабыта. Ол иһин киһи аатынан ааттаан дьэр буоламмын мин ону уларыппатым. Онно аҕам аатынан мен уларытар кыаҕым суох диэмин Михаил Иванович диэн хаалла аатым. Эп онтон Араспаанньа буоллаҕына быдан уһун болдьоххо бар эбит диэн токуйдаан Араспаанньабын уларыппытым. Этэҥҥэ буоллар хаста көлүөнэ бэриллиэ буоллаҕа дии. Ол иһин Араспаанньабын бэйэм өбүгэм аатын ылбытым. Хара бытык Масаха диэн киһи бу бэйэбит древобытыр тохпутур өбүгэбит угар турулла сылдьар. Ол ону ки абаҕам Филипп Гаврилович Охлопков диэн улахан политик. киһи бу саха сиригэр олорон ааспыта. Кини оҥорбут бу древотынан көрөммүн ол онон ахтыылартан кини бу бу маны Араспаанньа оҥостор эбиппин Араспаанньа олорор. Туох эмит суолталаах туттун суолтата? Суолтатын билбэтим. Туох эмит суолталааҕа буолуо эбитэ буолуо. Эрээри хас даҕаны источникка масаха диэн сурулла сылдьар. Бу этиллиитэ атын эбитчи масаха диэн. Онтон була массаха диир этим. Дьон араастык хаҥар. Сорох дьоннор ударение көрдүүллэр. Масаха диэн ударение туох буолла Масаха диэн буоллаҕа дии. Ону масаха дииллэр, масаха дииллэр, масаха дииллэр арахан эдик үөрэнэн хаалбыт эбиппит биһи нуучча тылын грамматикатыгар олус киирэн хаалбыппыт. Ол иһин хас биирдии тылга ударение көрдүү хатыбыт. Уһатыытта хоп буоллааны кыайан хаалбат курдук. Түгэннэр эмиэ бааллар. Ону мин өссө мантиһанаабытым. Бастаан бу тылы үөрэтэр, сахалыы тылы бу тарҕатааччынан биирдэстэрэ ол иһин кини мин мас сахабын дэтэр быһылааҕарааһа диэн. Оннук таптаан ааттыаххыт Дьон судургутук оннук бастатан туран хайдах өйдүүрүнэн диэн бастаан. Александр биһиги аспыт өртөннөн кэлиэххэ. Бу туохтарбыт тэлэбит ыһаарылана турар, туох сиир арыыны куттубут, она харытын, онно бу бэйэбит слипкэбитин аҕаллыбыт, эмиэ бэйэбит үһүрдүбүт сүөгэйбит буолар, аха баҕа киэһээди. Бу хасырдааҥҥа бүгүн хайыы хатыбыт өрөбүллэрбитигэр дии үксэ манныгынан дьарыктанабыт, ол иһин бу бэйэбит туохпутуттан, ынахтарбытыттан диэ курдук. Бэйэбит үлэбит тута буллаҕа. Сибиэһэй сүөгэй. Хоп хойунан түсте. Уонна чесноктаатын баһылахта. Билигин чесноктуоҕум. Онтон кутаҕын. Бу араһаны боробулаан көрөбүт, маны кэпсээрэ бу тугу тугу Үүттэн тугу астаан таһарыахпыты сөпүй диэн биле холонон көрөр буллахпыт. Биирдэ өссө курут оҥорон көрбүппүт, биле Орто Азия омуктарын курдук, онтон сыырга барбыппыт. Биирдэ үчүгэй баҕайы сыыр биле российскай сыыр диэбит курдук боростой судургу сыыр оҥорон таһарбыппыт Езегейтен. Онтон бэҕэһээ киэһэ бу моцарелла сыыры специально бу ас астыырбытыгар оҥорон кэллибит. Бу эппитигэр билигин уруохпут. Эмиэ оло боростойдук оҥоһуллар үүттэн. Үүтү һылытан баран сыворотка тахсыар диэри аһытабыт. Лимонный кислотаны икки ингредиент надо. Үүт уонна натуральный үүт буоллаҕа дии. Ол аһыйырлы төһөр турары? Хо, бу бастан биэһэн краска диэри үүппүн һылтабын. Онтон уоттан ылан бараммын биир столовай ньуоска лимонный кислота кутабын, онно буккуйаан сыворотката бээтэ маннык хайаан тахсан, арахсан иирэн тахсан кэлэр аха. Удьа онтон боллаан үүппүн тоҕул сывороткам тобоҕун өссө 80 градуска диэри ититэбин. Онно киллереммин бу сыырбын тиэстэ курдук хайааммын эластичный курдук оҥоромун өссө биирдэ улларабын. Оннонтон маннык туох формочка курдук формируйдуубун табу төгүрүктэрэ. Арааһа бартын бары булаанар эрэбиккитти. Онотун бу биһиэхэ телевидениеҕэ масахан чөй бу хаҥа хотон туттан дьэ хаҥа ынах сүөһүнү көрөн эрэр эбит диэн хонуннарга истэн турардаахпын. Дьэ хайдах эбитий? Сүөһү көрүтөттөн дигинен хаамытыр бар эбит. Мен хаһан да сүөһү көрбөтөм. Александр мен хаһан да сүөһү тутан көрбөтөх киһи буоллаа дии. Александр куракка улааппыт оҕо буоллаа дии. Манна второй школа үөрэнэн дии. Икки школа үөрэнэн. Ол ол иһин ол да буоллар харса хоптуктан көрүөхпүт онно чугас дьоммут элбэхтэр сүбэлээччилэр бааллар диэн. Не пропадем диэн бараммыт боробулаан көрүөххэ диэн буолбут эһэп. Ити кыһалҕа билигин бу саха эрэһири буолбатах бүтүн Россияҕа турар эбит. Тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр ыччат сыстыбат буолуута. Онно тоҕо сыстыбаттар эбитий диэммин боробулаан тоҕо сыстыбат эбиппитий диэммин боробулаан көрөрүм. Бу хеттон хеттончикалаах бабушкалар көрө сылдьалларын ама бии кыйыппыт суоҕу да диэммин боробулаан көрөммүн хотон туттаммын быйыл былырыын буоллаҕа дии. Икки сүөһү, икки ыанар ынах уонна биэс икки ньирэй ылбытым. Уопсайа төрт төбөнү ылбытым, уонна билигин ити икки ынаҕым төрөөннөр үс өссө эбии үс ньири. Биир ынаҕым ньиигэрин төрөттө. Биир ынаҕым буллаҕына. Оны масаха буолуох диэннэр эйэни буолан баран диэн хайылар туох тастаах истээх буолуохтаах диэн. Ото хотонон тиҥи толата эрдеттен жаһаннакка ти. Мин буллаҕына бэйэм эрдеттен ити кыһалҕаны баһарсаарыбын блок тэрийэн хаалаабытым. Онна бу мунньахтарга сылдьан бэйэм улууска депутаппын. Онно бу сүөһү көрүүтэ олох кыаллыбат диэн үгүс дьон этэр. Хака хэрир олох ыарахан, олох бюджеттен элбэх хаччы көрүөххэ наада, хайыахха наада диэн. Онтон ол ону истэ тураммын, бу нөҥүө бараммын, холобур эдэр ыччаттарга иитэ сылдьыллан көрөммүн бараммын интервью ылбытым. Хайдах эбит диэн. Ыарахан дуу, чэпчэки дуу, туох хаччылаах дуу, хаччыта суохтууну хаччылаах дииллэр. Хатаатаххына табыллар дииллэр. Ол иһин ханна эрэ бу икки туох дьүөрэлэспэт диэн бараммын ортотугар баар буолар истэҕим дии. Уонна ону боруобулаан көрүөххэ наада эбит диэн. Уонна билигин 100% сатанар эбит диэн өйдөбүлгэ кэлэн турабын. 100% киһи барыс таһаарар эбит диэн. Бу айаҕын научно хааччыйдаххына диэн. Сөптөөх рационан ынах эмиэ били спортсменнар курдук рационан ыһыктаах эбит. Бу бач оту уоллааны биһи алаастабытыр үүнэр оту кини уончара барыһын сиэхтээх эбит. Биһи улан 100 барыһын биэрэр. Оны сена, силос, комбикорм буккен биле рациону оҥордоххуна кини үүтү элбэҕи биэрэр эбит. Ото оккун? Оккун буллаана билигин салгыы өссө улаатабыт диэн былаан кэллибит. Агротуризм уонна агробизнес өттүр барабыт диэммит. Билигин Мэҥэ Хаҥаласка Хаатылыма сиригэр сир ыллым. Уонна ол онно билигин этэҥҥэ буоллаҕына эбии улаатаммыт, салгыы саҥа технологиялар киллэриммит үллэхтээхпит. Салгыы улаатыктаах. Тоҕо үчүгэй. Онтон Александра туох диэбиккини бааран хотон ынах ыликпин диэбитин. Аха, мин то бу Михаил кэпсээтир куоракка төрөөбүтүм. Онна хаһан даҕаны хотоммут суоҕа биһиче кергенге. Күн бүгүҥҥэ диэри олох ынах ыан көрөрүкпүн. Онна ол да буоллар хотону көрсөбүн Михаил холобура ханнара барар түгэннээх буоллаҕына бу уолаттарын аймалаһыахтыар диэри бэйэбит көрөрдүүп буоллаа дии солбуса дьаммыт. Онно то биһиэнэ барта техничнай туохтаахпыт, дойкалаахпыт. Ол ентен илибитинэн ыыликпин. То мин ыыликпин Михаил ыабыта бастаан. Мен бастыгы күннэргэ ыан көрбүтүм. Киһи лидер быччына бар эбит. Генетический быччын бар эбит. Хан ыабатах буоллам деп. Эми тутан көрөн бараммын илиим бэйэтэ бэйэтинэн ыан киирэн барда. Наһаа дьикти диэн бэйэ чувствуйдатым, онно дьикти даҕаны бу өбүгэлэрбит чахчы кинилэр дьарыктар эбит. Хаамытыгар бар буоллаа. Хаамытыгар бар эбит. Быччымытар бар эбит аҥардас ол. Оттон билигин били ыраас үүтү ситиһиигэ диэн, үүт хаачыстыбатын дөтиигэ диэн холобура автоаппаратынан ыыр быдан ордук. Оччоҕуна киһи үүтүн ыраас буолар, үүккэр амтан бэриллибэт хос амтан, холобура хотон амтана туора кир түспэт хаябат. Ол иһин аппарат лохсоммут аппаратынан ыйбыт билигин. Ой, наһаа үчүгэй. Онутун этэҥҥэ кыстаан эрэллэр. Бүтүтү. Этэҥҥэ бэһэ биир аксакал диэн убайбыт кэлэһэжүбүтэ. Сүлүт Харитонов диэн кэлэн бэйэтэ олоҕун тухары мен сүүһү көрбүт киһи улаатын онтон хайҕаан барбыта. Пока этэҥҥэ биттиэбитэ. Хатаан хаан да сүүһү көр хатаан булуду. Хаан да сүүһү көрбүтэх киһиэхэ диэтэххэ диэбитэ. Үчүгэй диэбитэ. Ол иһин бу этэҥҥэ тон кыстыгы туораатар. То араас түгэҥҥэ бартын аһатыыр буоллубут ти. Этерге дер хаһан да ол ынах ыабатах диэн то просто судургу боллаҕа ди. Биһи то ынаҕы төрөттүбүт, игирелери төрөттүбүт. Аны туран ынахпыт кыратык бааһыран иһин ылла. Онно мен ынахха укол туруоран турардаахпын. Бэйэти бэйэти биэсир буолан ыллым диэбит курдук. Дьэ, онтон мантан күһүн өссө идэһэ бар буолуо дии. Бэҕэт идэһэ. Ону хайда эбите буолуо аһанаахтыбын аҕай бу бэйэм төрөппүт ниэкэдьик ни туох баар эбит хеп. Ону баҕар оҕус оҥорорум да диэбин үчүгэй ханнак оҕустар. Уллаҕа дии алын бучок булуктарын сөп. Осеменитель. Тэнитер буолаханытан идэһэлэргин ари тохтотоҕун буоллаады. Буолуон хөп. Се биһиги кэпсэтэ турар кэммитигэр Александра хайыы үйэ бардын бэлэмнээтэ. Ол курдук Вот хата ти убаһабыт этте үрдүтүгэр ыһаарыламмыт слипкэҕэ ыһаарыламмыт тэллэйбитин урдубут лууктаахпыт уонна билигин бу үчүгэй баайтык моцареллабытын бу курдук кырбаан быраан кэбиһиэххэ курдук. Бүрдүгэр наһаа чүдүк ууллуохтаах. Аха. Ялох итальянскай сыр курдук. Тустаах болар ари аһыңасту амтанна. Аха, кыра амтаннаах эбит, ону били лимонная кислота киирэн эмиэ били аһы амтаны биэрэр эбит. Оны бу бэйэтэ туохха хатан хаалыы хуктаах буолан кыратык тымныы улаан, оны ол же сыворотка кыратык тустан туус буккуйан баран кыраньыгыммыт холбура. Көрүҥөр оттон бу икки ыанар ынахтан ылар үүкүтүттэн продукция оҥорон эсаатылыы. Онтон сорох эрге, хорох тыһырдеригер уонну бести ыанар ынахтаахтар дии. Олата олох олус элбэх оҥорохтарын сөп. Ото оҥорохторун сөп, ото билин улахан кыһалга бар эбит биһиэхэ, эмиэ кии бэлитии көрөр бу тыа хаһаайыстыбата. Продукцияны оҥорорун сатыыбыт, ынаҕы ыыргар да сатыыбыт эрээри, биһиги маркетинг өттүгэр дьоҕорбут тиийбэт. Онно сайдан биэреммит өссө маркетинг атыылыыр өттүн хайдахтырна, биһи продукциябыт хотору кэминэн Россия хорох регионнарын кытары хааччайыр буолуон сөп. Дьэ, олус үчүгэй буһаар диэн алҕаан тураммыт. Төһө өргө угабытый? Олох аҕыйах уончака мүнүүтэ хөп буолара буолуо. Дьэрэ, салгыы биһиги бу салааппытыгар киирэбит. Аха, салааппытыгар бу курдук эмиэ туох хомордоох аннытыгар сиир арыыбытын уонна чеснокпутун, онно то билигин аныгылыы туох тимьян иҥин быраҕабыт, амтаммытын тупсараары. Бу хантан келбит салаатый дойдута? Паназиатскай. Туох Кытай индики болу диһаныбын. Кытай хака буккуйбута. Оннук. Теротон эһигин ха чүдүк иккен сахалы хаңарагыт. Бу дьон ыччат саха тылын умнубатын туһугар үлэ бөҕөтүн ыытагыт, үөрэтэгит. Ото бэҕэ тоҕолоргут. Бэйэбит оҕолорбут. Дьэ кинне эмиэ кэпсиибит. Бэйэбит оҕолорбут да оҕолор түөт үс саастарыгар диэри куоракка олордохпут дии биһиги. Бу мэ хаалска көспүппүт биир сыл буолла дии, балтара сыл буолла. 2 жыл буолла. 2 жыл буолан эрэр. 2 жыл буолан эрэр, онно ол оҕолорбут куоракка улааппыт буоланнар судургутук ньуччала хаҥалаабыттара. Ону дьэ. Онтон эми бэйэни кетенен көрөөнтөн саҕаламмыта. Уһуяңга сылдьабыт десакка, уһуяңга. Онно идден таһарын көрөмө бирде бир күн күн аата сылдьыбыт уһуяңга ди. Үлэ быыгар айдан көрбүтүм оҕом кытын училы кепсе сылдьар Бэйэ. Бэйэм аха. Аяр как дела гинде. Что ото кини аны хаңара хаңалата жол тапталын бэп булан килини дөөрүбүн училы хаңара кирен барабы. Онтон онтон төбөм көтөгөн баран көрбүтүм төрөппүттэр эмиэ бара училы кепсе сылдьар бит. Бу саха төрөппүт. Хаба хайрдактыр онна бэйбит тан аксыннах бата хаңарабыт онна оны өсөк кыбыстыбат. Кыбыстыбат конны хаңарабыт. Олор бутун училы киселе хажырып. Онтон өйдөн көрөн баран бу кычык бихи аксамыт хакалар ол саякты. Аны оҕобут барыта нуччулы хаңара буллагана бихи оҕолорбут оҕолорун та сахалы үйрөппеттер жакчы бу. Онон саха мугу битен хаалара биттен өйдөбүлге келдибит. Энни гынан оҕолорбутун сахалы же хагайыкка жан турунан бастан ие ага дентин хагалаабыппыт агая хайынан буккулуактара ие ага жир булбуттара. Ол онтон сахалы үйренен сагалаан босчо маяга көһөн уһуяңга киреннер сахалы уһуяңга үйрененнер билигин лоппачы сахалы хагаралар. Хая. Онна хакас кол төрөренелер буллайы. Оскула кирилтер тоққа уһуяңга жылар. Ол хага кирилтакты. Ол кыз хакалы хагаралар онна өйдүллер. Бу тыл нуччалы, бу тыл сахалы ден номно билингва бола хажалар. Икки тылынан теңге үйрене хажалар. Ол хе нуччалы даган олоппачы бии төрдүк сагаралар, сахалы даган өсө билигин оокай үйрөтө хажалар. Тоона бүрдәгән туалыр әгге эме тух билер бит. Күнәтәй ол уяннаргар ол бара ога сайдар кийинигер кенчәре деңге сырсырдалара үтө хасырдаттан үтө кеһәгиңе дире барар, ну тарас коруйдары бәләре келеннер биһиттен ыйыталлар даганы, онна хорогон билбеппит даганы. Аха, холбара мороженое диэн сакалыта тугуй диэн эмиэ бар этэ. Моройка диэн эбит. Моройка. Аха. Сәп, онна буллаанта үчүй байтык опсенен оҕону сакалы хаңардарга арас нималар баалар таһаамай сүрүн сөптөөгөн диэн биһигеттен оҕону кайкабылынан үйрэтиэхтээхпит. Холобура били билигин тоҕо сакалы саңар баккыны иин диэн кыһыра кыһыралар хайылар ди сакалы саңар эгин диэн мөҕүллэ мөҕүллэ оҕо үөрэнэн сөбүлээбэт. Ол иһин биһиги нимабыт оҕону дьэ каттара киһиргете киһиргете. Ол иһин билигин кинилэр эмиэ биһи үс тылы билэбит, кыратык английскай билэбит, икки тылынан олох хоккудук хаҥарабыт диэннэр киэн тутталлар, онно атын оҕолорго миэнниктен киһирги киһирги кэпсиллэр. 100% төрөппүттэн тутта. 100% бу хатикини кайдах саңарара, толкуйдуура, уонна оҕоҕо авторитеткен истер киһите төрөппүтэ болар. Ол ин жиэгер жиэкерген эггетин төрөппүттер оҥороллор. Бу биһи буллагына бу куорабыт тухпут куспут кус куспут аха куспут үчүй баайтык бу корочкалар кус түйэ аха маннык наһаа үчүй туох корочка оҥоробут түөтүттүттэн онно ти эппит аттыгар эт үрдүтүгэр даҕаны кытытыгар уурдахпытына эмиэ сите туоҕугар бу тэҥҥэ буһуохтаах аха. Токсан билиҥ кемҥе дьикти баа кемди. Дьикти баа кемнен олору биһиги. Олохпутур улахан ырыы дикален аста Ия илкабыт таамы күстәгән көддөрөн, онон манан күстәк землетрясениялары көддөрөр, он атты бу политический сыганнар дөдүк кылдыр эме сыты түгеннерге мекеле. Ол иһин билигин Бартыгар белем болан Бартыр белем болан, бэйбтер астаах үллээх олокко талаһаат яхтыннары жаһаныбыт. Онтон масаха бидде шөбадетен турар. Биһиги тугуа хыбыты бүгүн диэн кыһалга дигинен эр киһи кыһалгата диэн. О, оны истем бараммын наһаа да бердим, оны сөз бырыһын сөбүлэстим. Дьэрэ ити ис хоһооно туох хаһытарый? Биһиги тугу аһыыбытый диэн уопсай халыыпка көрдөххүнэ дии, эр киһи бүгүҥҥү, хассыҥҥы, өйүүҥҥү аһылыгы барытын эр киһи хааччыйыахтаах буоллаҕа дии. Онтон бу үчүгэй баайтык аһы аҕалан дьахтарга биэрдэ, дьахтар илдьиттэн кини минньийэн, уонна иҥэмтиэлээх буолан киһи куттаҕар киирэн халгыы барыахтаах буоллаҕа дии. Онтон ити бэйэбэр эмиэ бу кэтээн көрбүт куоракка олорон дэхэр кэтээн көрбүт түгэним буолар. Биирдэ халынньыкпын арыйан бараммын көрөбүн. Уонна арай маҕаһыыҥҥа ас кэлэн бүтэн хааллаҕына, мин хантан асыламный диэн. Маҕаһыыҥҥа ас кэлэн бүттэҕинэ биһи аччыктыыр эрэ туруктаах олоробут билигин диэбит бу куоракка олорон. Ол иһин хайаан даҕаны бэйэбит бу туохха диэхэ саппааска да хаһаастаах буолуохха наада эбит уонна тыаҕа тахан тугу эрэ иитэн или кимиэхэ эрэ ииттэрэн туох эрэ хортуоска олордон бу холодильникка бар барыһыан аскын хороҕун бэйэҥ киҥэн көһөрүөххэ наада эбит диэн өйдөбүлтэн ити тирэхтэн Хаатар аҥаарын. Хаатар аҥарын, хаатар этин, холобура диир, биһиги аймахтарбытыгар хайаан ынах сүөһү көрдөрүөхпүн сөп. Ол онтука буттаҕына били маарын эппитим курдук кыһалҕаҕа киирэн эрэр продовольственная безопасность диэн хайысхабытыгар эдэр ыччат бу тыа хаһаайыстыбатын хуоҕуттан биһиги хаһааспыт аччаан-аччаан иһэр сылтан сыл. Ол иһин хайа эрэ ыччаттар эмиэ тыа хаһаайыстыбалар бэйэлэрин көрөннөр, холобура бэйэлэрин бу саха сирин этин, үөрүн илдьэ хаалыктарын наада диэн өйдөбүл бар. Сөп, дьэ биһиги Куспут. Куспут түөһэ буһан эрэр. Буһат. Дьэр, дьэ төгүрүччү түө түттүттэн үчүгэй баайтык маннык хаҕарыта сылдьан, төкүнтэ сылдьан ыһаарылыыбыт. Уонна бу моркуоппутун блендеринэн олох судургутук эмиэ туустаатыбыт. Уонна сливкэбитин кутабыт. Аха. Ой, уонна сүөгэйбитин кутабыт. Бу соус диэн буолар буолай дии. Бу туох гарнир курдук буолар. Гарнир курдук вот это ресторанный подача диэн манна хатар. Билигин салааппытыгар киирэбит. Аха, салааттар киирэбит. Бу микс салатов бар. Миэхэ курдук куттабыт. Аха, бу бана бу диэки уурах били көстөрүм. Сөп. Бу билигин грушабытын өссө хайыппыт. Сөп. Так, грушабытын эмиэ үчүгэй баҕайытык кыратык ыһаарылаан ылыахпыт билигин. Мүөттүүбүт игин. Сөп. Бу билигин салааттарбытыгар биһиги икки көрүҥнээх икки суоллааҕы оҥоруохпут диэбити. Биирэ минньигэс соҕус буолуоҕа, терияки соустаах уонна грушалаах буолар. Онтон биирэ буоллаҕына апельсиннаах уонна ореховый соустаах. Аха, ол ата биирэ аһыы, биирэ минньигэс. Аһылыктыгар эмиэ бэйэ продукцияны атыылаһабыт. Бу холобура билигин грушабытыгар мүөт кутан эрэбит. Бу аммалар мүөттэрэ. Дьэ ону бу оппутугар үчү баатык лимон суогун кутабыт. Барта мен натуральнайды. Онна бу Италияттан кэлбит мас арыыбытын кутар буоллахпыт дии. Куспут этэ эмиэ олох үчүйдүк буоспут. Сыата көрөргүт курдук олох чүй баай дьиҥнээх баҕайытык диэххэ. Маннык болар? Маннык болар. Оо, олох наһаа үчүгэй. Ити соевай да? Бу буллаана терияки. Терияки миэкки көрүҥэ бар буолааччы. Били для маринада диэн, онно туспа маннык салатка, заправка курдук. Оо, дьэ көрөөччүлэрбит көрөн олороннор олох Мэхээс абыраммыт да киһи дииллэрэ буолла. Это дьэ күн аайы кыһыымта. Күн аайы Тоҕо үчүгэй. Холбурам сыырбахха турабын. Наһаа үчүгэй көстөр. Наһаа наһаа минньигэсти. Оттон билигин бу биһиги минньигэс салааппытын оҥордум дии. Антон аһыыр Чуть чуть уратыта диэн буолар буллаҕа дии. Бу эмиэ мидигинэн минньигэс буолар. Тоҕо диэтэргин грушабыт эмиэ туох дии мүөккэ. Мүөккэ ыһаарылаан ыллыбыт. Соустара араас-араас. Барыта биир састааптаах, ол эрэн соустара тумбуллаҕына эмиэ амтана тус-туспа буолар аха. Манна ореха диттана. Ореха. Онна туохтубут помидордуубут. Курдук икки тус-туспа салат буолла. Наһаа үчүгэй. Дьэ курдук икки салааппыт бэлэм буолла. Уонна ити алыппытар киирэр. Сөп. Бу гарнир курдук моркуопкутун үчүгэй баайдык оформляйдыбыт. Олох анаан үөрэммит курдук күндү. Ити курдук эппитин Дьэ киһиэхэ Михаилска улаханы биэриэххэ. Угу. Алена эн эрэппитин биэрдим. Эби урукка. Красиво. Төһөн аҕыйах точунан сыаналаах эрэбиттэр ресторан. Оннук баҕа болар. Ота онно хайаан даҕаны эккэ соуһун маннык силэһинин ой хайаан даҕаны кутаммыт өссө төгүл тупсаран биэрэбит. Дьанаһааччы буолла Александра бүгүн биһиэхэ үс араас, икки араас салат уонна дьэ итии аһылыгы буһарда. Онтон Мэхээс дьэ эн билин нууччалыы эттэххэ твой выход. Мой выход кэллэ. Ону манан чүй баады киһэн биэр. Кэпсээн көрөххө. Дэм, айтаҕай? Туох хамаарымныр көһөбүй? Олох туох хадамаарыҥнабат. Ол иһин дьон амсайын Олох туох хадамаарыҥнабат кыдьык. Бары улан көрөрүгэр наһаа чэбитте. Дьон амсайын көрөр онно били ассоциация кырдьык буолаа постоянно туохха магиннери дьэнэр. Ол туохха да магиннабыт ол иһэн көрөмө. Үс түөтө күндэ албыт Олох туох Туох эбитэ буолар хадамаарыҥнабат диэн. кыдьык. Уонна чөбады киире турар. Үүт уонна апельсин буккуспутун ханна да иһэн көрбөтөхпүт буолутта. Сөп, онуттан Александра Мехес, Михаил бүгүн биһиэхэ бу бириэмэ булан бэҕэ тэттигиччи олох барыта графигынан хыдьабыттен, онон бириэмэ булан биһиэхэ кэлэн ас астаан, дьоммутун сэргэбитин кытары санааҕытын, билигитин, көрүүтүн билистибитигэр махтанабын. Онуттан бачча кэлбиччэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэҕэт баҕаалаҕын. Хас биирдии бэйэҕитигэр баҕарыам этэ чэгиэн чэбдик буолун, оннуттан олохтон дуоһуйууну ыларгытыгар. Алыс үчүгэй. Уонна меттон кыратык биллэҕим сиэм. Диэххэ холобура биһиги төрүт аһы тоҕус иэхтээхпит диэн ди. Били киһи дьахтар буоллаҕын төрүүрүн саҕана били бэттэх бэйэтин продукциятын сир буоллаҕа ди. Уонна ол продукциянан киһи оҥоһуллар таҥыллан таххар хэп. Ол иһин бу биһиги хаамытыр бар. Бэйэбит эппитин, бэйэбит үүппүтүн, бэйэбит сахабыт сиригэр оҥоһуллубут эти үөлү иһэтэхпитинэ биһи быдан здоровой буолабыт, токкуйдуурбут даҕаны барыта ыраас буолар, онно чөл буолабыт. Ол иһин бэйэбит продукциябыт элбии турдун диэн баҕарабыт. Уонна ону сиэмит биһиги салгыы чөл туруктаах омугу иитэн таһаарыаххайын диэн баҕарабыт. Олус үчүгэй. Дьэ, уонна мен саамай сөбүлүүр түгэним тиийэн кэллэ амсайыппытын. Дьэ, уонна биһиги бары амсайыахха дии. Дьэ, хаамай мин амсайыахпын баҕарбытым бу моцарелла. Сочинай буолбут? Нач. Ну, моркуптаан маһиитте. Хаймай хасқа дьаһай. Нач. Уонна күндү көрөөччүлэр буоларын курдук минньигэстик аһаан.